E veze kavet hein, 'barzh ar c'hannadig. Ar pezh en deus graet evit ar yec'hed a-enep met ne rin ket hein, an tuberkuloz. Petra ober evit stourm ouzh an tuberkuloz hein, ha penaos ar c'hleñved dre uz, giz ma lavare. Hein. Penaos en deus graet brezel d'ar boeson. Penaos en deus klasket lakaat war-wel al lezennoù mat, bez' ez eus bet marteze, hag e lavare deuit da welet ac'hanon, pe aze ho peus droad da gaout arc'hant, kit da welet, hein, penaos en ti-kêr, pe kit da welet. Setu ar pezh en deus graet. Hein, evit, evit an tiez, al lezenn Loucheur, d'ar poent-se, evit sikour, evit sevel tiez gant prenecher bras. E lavare, allez deoc'h, noupas chom 'barzh an tammoù toulloù toulloù tiez ho peus. Voilà. An asurañsoù. Asurit, en em asurit evidoc'h. Asurañs evit ho chatal. En em unanit. Me a-wechoù e skuizh a lavare bah, un digalon labourat evidoc'h. Difenn ac'hanoc'h abalamour n'en em glevit ket, n'en em soutenit ket, ha zoken lod ac'hanoc'h ne harpont, ne harpont ket ar re a gemer kement a boan hag a vizoù da zifenn ho kwirioù. Setu, en em unanit hag eo surtout e lavaro an Ofis Central eo hennezh eo a sikour ac'hanoc'h e depend e deoc'h hein, mont d'an Ofis Central. Bon, hag euh, evit echuiñ, da vat, da vat, da vat, voilà, bon, traoù all da, bon. Setu euh, 2500 pajenn 'neus skrivet. Peadra evel-just hein, d'ober hag e lavare dalc'hit, dalc'hit ar c'hannadig, dalc'hit ar c'hannadig, ho peus ho pezo ezhomm atav deus ar c'hannadig. Pa vije nemet evit Louzoù plakoù Voilà, ya C'hwezhit tan bremañ gant ho kannadig ha deuit adarre da ranniñ din ne ouezit ket ober al louzoù ken. Setu dalc'hit ar c'hannadig. Hag e oa e fin apeupre 2000 kannadig a veze gwerzhet bep miz a-dro-le an dud N'o deus ket dalc'het o c'hannadig peogwir 'vez ket kavet 'vez ket kavet anezho hag ur bern hein. Setu ma 'z eus lod hag o deus kannadig, dalc'hit da nebeutañ, dalc'hit anezho pe sell pe roit anezho din ma kerez. Bon, hag eo setu e echuo Even 40, bloavezh Even 40. Penaos non, 41, niverenn diwezhañ ar c'hannadig. Bloaz zo dija emañ an Almanted o okupiñ ar vro. Aze en deus bet poan. Hag eo da c'houde neuze etre Miz Even ha miz Even en ur bloavezh aze ne vezo ket ken un niverenn bep miz sur a-walc'h n'oa ket ken oa ket ar moral ket gantañ hag ouzhpenn santout a rae ar c'hleñved o c'hoari o c'hoari reuz hag e e lavar e miz Even niverenn diwezhañ met forzh Ar gerioù diwezhañ n'eo ket n'eo ket dezhe n'eus ket me lavar Nous lisons dans la semaine religieuse en raison de la crise croissante du papier, les bulletins paroissiaux ne pourront plus paraître que sous la forme d'une feuille simple contenant seulement l'annonce des cérémonies religieuses et des faits intéressant la vie paroissiale. Setu evitañ d'an nebeutañ Bon, an dra-se ne oa ket mat tamm ebet. Setu en deus graet a-wechoù sur a-walc'h eo bet digalonekaet. En deus kollet kouraj. Hag ur wech e lavar a-dra-sur eo mat-kenañ d'ar beleg en em emell deus asurañsoù an dud hag ar chatal. Met a-wechoù e c'houlenner re a amzer digant ar beleg evit an traoù-se ha dre se n'en devez ket amzer a-walc'h evit sklêrijañ. Bugale ha Yaouankiz. Skuizh. Setu da c'houde bon da c'houde neuze e ya e rank chom a ra betek ar fin etre glonoù n'eo ket miz Du pa pa wel emañ penaos e yec'hed o vont war fallaat e c'houlenn mont 'barzh ti-retred Keraudren a oa serret d'ar poent-se hag ar veleien kozh e veze kaset da Rumengol. Setu mont a ra da Rumengol e komañsamant miz Kerzu e-lec'h mar deo e-lec'h ma m'eo marvet e fin e fin ar miz d'an nav warn-ugent penaos a viz Kerzu er bloavezh 41 hag eo bet interet neuze d'an 31, setu dec'h e vije bet voilà, d'an 31 e Treglonou e-lec'h m'emañ e vez e-kichen an iliz eo koulskoude e lavare ma N'eus forzh e peseurt gwered e tivizimp lakaat hor c'horf. Ha ne vezo ket uzet maen hor bez gant an dour benniget, rak ar beleg a vez trumm disoñjet gant kerent, mignoned ha Parizianiz ha koulskoude nag a zleourien Combien de débiteurs a lez war e lerc'h. Da nebeutañ, eh ben, 80 vloaz war-lerc'h 'neus gellet bodañ tro-dro da da person Treglonou, memes tra, hein, tudoù all hag e fichañs me 'vije bet kontant, 'nije ket bet plijadur, enor dezhañ. Bon, n'eo ket... Mat eo bet ?